Grade 2, masijonge kancinci phaya ebhodini. Sibona ntoni apha ebhodini? Asithethi sonke mos, andithi? Izandla. Sizandla. Zingaphi ezaa zandla zethu ziphaya ebhodini? Zintlanu, ne? Masijonge ke ngoku isandla esinye. Mingaphi iminwe kwisandla esinye phaya? Niyamvile? No, no. Mihlanu iminwe yethu phaya. Masithi ke ngoku kuze izandla ezintathu. Izawuba mingaphi iminwe yethu ke ngoku izandla ezintathu? Naziya izandla zethu. Kungawo? Izawuba mi-15, ne? Singabala njani kanene ngokukhawuleza? He? Sawubala ngoonontlanu, make sibale sibone. All right, so let's practice again ke ngosibale ngo-5, sisebenzisa phaa sibale ngezihlanu phaya kula chart yethu. Sithe sibala ngezihlanu, masiphinde sibale. Ntlanu, lishumi, lishumi nesihlanu, ngamashumi abini, ngamashumi abini anesihlanu. Enkosi ke bethuna, sawuphinde sikhontinyuishe ke ngoku, masiyeni ezincwadini zethu siyobhala.